Ti Masakbayan. Ti napalabas, inrugin ni Amy nga imbangon ti pasdaka, apaman ang nakaturpos. Iti panaglabas ti aldaw, nalpas ti pasdaka. Danda ni manglukat ti lodging inn kan restaurant, idi nagpaspasarak ni Lloyd ang nag-apply iti lodging inn. Adi na ammo, ako kwa gayam ni Amy. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta wita alawas ang napaulwan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Good morning, ma'am. Yes? Anya ti Ha? Sika? Ha? Adda ka dito'y, miss? Anya ka diti masapulyo dito'y nano mo alaging in ko? Lodging in mo ko na, miss? Apenas daaw ka. Kan agoray ka man. Bayo data day taigam mo. Kwa, miss. Day tatipod na. Mabalin ka di ang makita? Ha? May karya ka di, miss. Agaplayak ko, ma. Ang awan mo tanti bakante. No, kaya't mo lakit diti bakante at trabaho. Di mabalin. Naudi ka ngamin ang nag-apply. Urean niya abakante ditan, miss. Awan ngamin masarakak iti kabisera. Para dalos laang ti bakante. Utility man. Mabalin mo ti agsubli, no kayat mo. Apayakas ta tilang nga, miho. Sa bahali tilang nga, bita. Kaskala na ahabak iti sugal. Ni mamamet. Amuyumat sa anak nagsugsugal. Anya nga ro ti pagkaskas taam? Pinapuskol ko ti rupak itay, mama. Kasla marunawak iti bain. Ngam kapilitan at tinilmon ko ti pride ko. Jak mawatan ti bagbagam. Ilawlawag mo. Malagipyo ka di ti babae. Pinuruwakan nyo iti kwarta idi. Sino a babae ti dakdakamatam? Diyay nadalapos ko ti bigao anagyanan ti lako na idi. Ha? Apay kumaday di abastos? Nagpadalapos ka di, tapno umay napabayadan manan? Adun ti naiwaras mi a flyers, gayam. Sapay ko ma, taadot ti umay inton madanon ti panaglukat tayo. Sapay ko magayam. Kita man ti bayo data day ti kabarbarong aplikante. Ha? Kita akman mat day tabayo data na. Lloyd Del Monte? Saan ka di a Del Monte Hotel? Tinangrikap a hotel di ta kabisera? Wanirod, isa mas daawak. Amangan no kabagyan na lang mat. Apay nga umay agaplay dito ay. No amana ti akin kukwa iti hotel. Mabalin. Ngam sana ko na nagdamag. Naasyanak kan kwa na itay. Takas lang amin kakaasi ti langana, idi inyawat na ti biodata na. Maasi, wano, adda sa bali ang makagapo. Uy. Mas daawak. Apay nga umay agaplay kat bak ng damat. Jack manam mo. Ngam, adda nakadamagak. Anabangkrap ka no ti Del Monte business. Adun tinagaplayak, mama. Ngem no maamuan da nga anaktak ti aking kukwa iti nabangkrap a hotel. Di da kayat. Addan to aldaw dagitaan ang tagtagibasit kat ka. Malagipyo ka di pa iti tinagibasit yung aglaklako iti kang kanin idi, mama. Di mo man ipalagip kanyak day jay abastos. Saan abastos? Isulaing tinangawat iti application letter ko, mama. Anya kumatibibiyang day jay mamirmiraot. Kukwa na tinasao a lodging in iti igid ti baybay. Igid ti baybay ko na. Jay kadigatangan mi kumakan ni papam. Napintas ti lokasyon day jay, mama. Matanawan ti basit nga isla iti aglawlaw. Kukwa tayo kumaday jay. No saan nga imbabaw iti anak nila kay Makaryo. Gayam, awatem ka di kas empleyado ni Nataar. No kayat nalakit diti para danos.
Isulaang mo ti mabalin na trabaho para kan kuana. Naudi mo't ngamin ang nag-apply. Ay, nagtaor ang nagtaod itibak ng apamilya. Agbalin a para dalos. Alangan mo, tapagdalos at dagiti inawat ko iti trabaho nga inaplayan da. Angam, kabaalan na nga ta. Amangan no saan nga agbayag. Padasan na no kabailan na ti agtrabaho. Panag ko na kat di na kabailan ti trabaho nga agdalos, gayam. Utility man? Pasensya Isulaang mo't gayam ti bakante ti at trabaho. Papanamon, sir. Nasapa ka matita. Ganado ka mat. Ita ti panagsublik iti lodging in a nagaplayak. Parang awatan dak iti trabaho ijay. Sayang mat ngamin ti hotelyo. Awan mat ngamin ako nam ti parokyano. Wen nga rod manang, Ay, manager ka day ti trabaho mi ijay? utility lang ti bakante ijay, manang. Anya? Utility? Ay, saan amay bagay kun ka day ta trabaho? Manager ko Ano sak? Tada sa bali apanggap ko, manang. Tapno maya sidagak iti aking kukwa ti lodging in. Babae ka day ti akin ko ko iti lodging in? Wen manang. Ti babae idi, adinalapos ko ti bigao na. Anya? Ti babae a pinurwakan ni mamam iti kwarta? Good morning, ma'am. Adda ka di matlaang trabaho para kanyak. Oh, nasapa ka mo't. Ngam ladingita, tayo utility man lang ti adda bakante. Okay lang, ma'am. Kayat ko tiyak trabaho dito eh. O sige, mabalin mo nga rodon ti Mang Rugi. Tapno nadalos ti lodging in no aglukat iton Lunes. Agyaman ako na, ma'am. Mangrugi ak nga roden. Ijay gayam ti ayan dagiti alikaman nga aramatam, kas utility man. Agyaman ako na, ma'am. Inak nga roden. Imposible da ito'y gayam. Janitor, ti anak tibak na. Awan mabalin ko gayam, isulaan mo ti bakante. Dinamag ko no kayat na, kat kinayat naman. Sika mo't ti masabat ko, makari. Asino tinangilakwam iti lote? At Ay. damot tan pasdak anay patakder idili mabasak. Kwa, sir. Pasdag ti anak ko dayjay. Ah, Kunana apadasin na kanumet ti agnegosyo. nalakaayamot ti agnegosyo no awan ti adal kan amom. Nakaadal mo ti anak ko, sir. Amo na ti aramiden na. Makita no agnanayon nga agbaligi day ta negosyo na. Sapay ko ma, sir. Dandanin mang lukat. Ad-ado ko mati kwartam no inlakom langan kanyak dayjay alote. Saan mo't nga rod akayat ti anak ko? Ita, addan lodging in kan restaurant na ijay. Umay kayon tuain ton mang lukat, sir. Ta si papanakal kapay ang mangyawis. Taapay kuma nga umayak. Nagbit mo tan na ado ti nagpa-advance booking iti lodging in tayo? Napunon sa amatan dagiti rooms, gayam. Uwan nga rod. Kasano pa'y ngay dagiti kayat na ti agpa-reserve? No saan ida ang ma-accommodate? Amangan numadismayada. Damo pa lang kat saan da ang mapatgan? Madadaol tayo no kasto eh. Damo pa lang pa naglukat kat adun ti saan ang mapatgan. Mabalin ka diti makibiyang, madam. Ada ko maisingasing ko no kayatyo. Anya ti maisingasing mo? Alain nyo amin nga agpa-reserve. Ngam ibagam nga iti annex ti pangipanam kadakwada. Annex? Sa dino ko mga annex? Pagsaritaan taday ta itinalapat, madam. Itatadatan diti opisina. Anya ti kayat mo asawan iti annex? Nang rekap ti hotel mi. No kayatyo apagbalinan nga annex. Paikat ko tinagan na Del Monte Hotel. Taikabil ta, a lodging in annex. Ilakom ka diti hotel mo?
No awan pa'y pagbayad, Jo. Pagtulagan ta ti share. Adabi ngay ni Papa. Tapno kayat na nga ipaaramat ti hotel. Sige. Tapno saan lang ang madadaal ti parokyanok. Agaramit ang arudon ti mode of agreement. Sige. Mga lakay ti abogadom. Takasta akmet. Okay. Sayang amin no saan ang ma-accommodate amin nga agpa-reserve. Ibagam a free ride ti mapan kan agsubli iti annex. Numalpas da nga agpasyar dito'y igid ti baybay. Adamat lugan mi ama aramat. Dumngag kayo anay imbag iti ibagak, Papa. Importanten sa lakid di dayta. Anya dayta? Awagam ko madag iti trabahador. Taso katanda tinagan ti hotel. Imbes a Del Monte Hotel. Sukatanda iti lodging in annex. Anya? Agmauyong ka kadin? Anya kadin dayta sasawam? Ibabayo pa'y lako mati pride, Papa. Addan nagpinirmaan mi iti aking kukwa iti lodging in. Adda mapastrak tayo dito'y, Papa. Big deal daytoy. Agpanunutak pa Ita ko man, Papa. Darasan nyo. Tapno sa anak amadaksan iti nagpinirmaan mi. Apay ngamin na nagpirma ka, adi mo pa inyuman kanyak. Kwarta daytoy, Papa. Ado ti guest. Alan awagan yun dagiti trabahador yo. Aggunay tayo kuman. Kwarta daytoyen, Papa. Agrubwat ka si Lina, tamapantay di hotel. Anya kumati papanantay jay, kat nangrikap matan. Diyak man amukan ni Lloyd, no anya ti inaramid na. Big deal kuna namat. Awan ti adu at trabahador, isu amasapol nga adatay jay. Adda ka di bisita iti dahi hotel? Awan ka no nga rod. Isu adarasam, taras ka no. Abungan datinagan ti Hotel Del Monte. Sukatan ka no iti lodging in annex. Ay, tsaklakit di kayat. Apay kumamasukatan tinagan ti hotel. Diyak mat kayat, ngam nakakompromiso ti anak ta. Masapul nga aramiden ta. Nagado ti tao iti igid ti baybay. Ado ti guest tayo. Uray dagiti babasit abilog. Nagado ti manghayra. Kasano gayam dagiti maipan iti annex no kayat dan ti mapan agina na. Adan instruction ko kadakwada, Madam. Mapandalang iti ayan tilugan amang itulot kadakwada iti annex. Asino nga iti mangitulod kadakwada? Siya kon, Madam. At dapat tinulagak a driver. Amang alakan mangisubli kadakwada dito igid ti baybay. Agyaman ak unay kan ka, Lloyd. Na-accommodate matla ang amin ang nagpa-reserve. Kan agsangpet ita apa naglukat ti lodging in. Agyaman akmat. Tapinatgam ti singasing ko, Madam. Nga iti hotel ko ti papanandag iti daduma a guest. Ay, saan ko gayam a hotel? Ta lodging in annex gayam. Ay agasam, kunamlan no fiesta dito igit ti baybay. Wen nga rod lakay. Talaga na laeng ti diskarte ti anak ta. Wen nga rod bakit? Pati dagiti mangalap, tinangdanan na mangilugan kadagiti turista mapanagpasyar iti babasit nga isla. Saan laeng adatayo ti mairanon? Pati dagiti empleyado. No kastoy akanayaon, nagaduntun ti kwarta ti anak ta. Bumaknang to. Sikamo lakay. Damo pa ilaeng aldaw. Ibagamon abak ng ti anak ta. Ay awan papanan nano di kasta. Agasem pay nga itinagbayad ita nga aldaw. Ado ti inyagyo dito'y abisita. Nga maawan mo't nagbayad iti counter. Apay? Intulod mi dagiti tattao ditoy. Ta ditoy da maturog ken aginana. Nagbayad dan ijay lodging in. Annex tayo laeng, Mama. Anya? Imparamat mo laeng ti hotel? Di kay madanagan, Mama. Agbayad to ti aking kukwa iti lodging in kada tayo. Kaano nga umay dagbayad? Kadalawas tinagtulagan mi, Mama. Agsango kayo iti manager ti lodging in.
Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetayo ita alawas a napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.